Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн ныр сӕ бон у фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Зонынц, куыд бауромын хъӕуы туг, уыимӕ ма рӕуджытӕ ӕмӕ зӕрдӕйы реанимаци скӕнын дӕр. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сын сарӕзтой Сырх Дзуары активисттӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахуыртӕ ацыдысты фарӕстӕм къласы 100 ахуырдзауы. Раздӕр фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл сахуыр кодтой ӕндӕр скъолаты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Мероприятитӕ тынг хъӕуынц, уымӕн ӕмӕ адӕм нӕ зонынц, куыд хъӕуы раст кӕнын, ӕххуыс кӕнын адӕймагӕн, кӕй, кӕй хъӕуы ӕххуыс ахӕм адӕймагӕн, куыдӕй, куыд йӕм бацӕуа, цы йын скӕна, скорыймӕ куыд фӕдзура, уыдон нӕ зонынц. Ӕвдисдзыстӕм скъоладзаутӕ, куыд хъӕуы ӕххуыс кӕнын адӕймагӕн, ӕвзӕр кӕмӕн у, ӕмӕ цы йын хъӕуы кӕнын. Ачи боны сахур кодтонцӕ фиццаг ӕнхус куд кӕнгӕй, уобӕл ма идарддӕр нӕ царди зондджынӕн. Мах ахур кодтонцӕ саст къахбӕл куд бӕтгӕй жгут, уобӕл, удта куд кӕнгӕй сердечно легочной реанимацию кӕнун, уобӕл.